Ajénsia Traballadór tenke responsabiliza timoroan sira ne'ebé abandonadu iha estranjeiru. Lia hirak ne'e hato'o husi deputadu bankada Fretilin, David Dias Ximenes Mandati, iha nia knaar fatin bankada Fretilin Parlamentu Nasionál Dili, segunda-feira semana ne'e. Ne'e viajen de'it. Ida-ne'e ne'e, ajénsia ne'e garante dehan katak atu bá hetan servisu. Bá la hetan fali servisu oinsá, ajénsia tenke ko'alia. Labele fali, ajénsia ne'e la'ós halo buat sira-ne'e ho ninia tujuan atu hetan servisu ba ita-nia maluk sira, maibé atu ita-nia maluk sira hanesan fali sarana, para sira hetan osan, ne'e mak la di'ak fali. Hanesan ita kontratu fali, ita ema seluk ninia terus para ita hetan osan. Ne'e bahasa Indonesia dehan katak kesempatan dalam kesempitan. Ne'e oportunizmu, ne'e ladún di'ak. Mas ke sertu, porque ajénsia dehan katak bá ne'e atu hetan servisu. La hetan servisu, ajénsia tenke ko'alia ka oinsá. Agora, afinál das contas servisu la iha. I uluk ema bá ne'e hakarak bá Inglaterra. Sorte be prezidente portugés ne'e, mai ne'e ami ko'alia, ita levanta problema, ne'e mak dehan katak fó dalan, para depois oinsá sira bele servisu ne'ebá. Mas ne'e mós, ita-nia governu, ita-nia Ministério dos Negócios Estrangeiros, bele karik halo ona pendekatan, porque ita-nia embaixada iha Inglaterra mós iha. Tan saida maka ita-nia be pasaporte ne'e labele tama fali Inglaterra, tenke liuhusi fali be Portugal. Tuir deputadu Mandati, asaun ne'e importante atu hetan justifikasaun no justisa loloos ba programa ne'e, tanba uza orsamentu Estadu. Aleinde ne'e, husi opozisaun iha Parlamentu Nasionál lamenta tebes ho governu atuál, tanba kontinua halo lansamentu ba programa sesta báziku. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.